Starting position Tribhanga to the right. Hands in the position Mushchihasta Mudra. Right hand on the right hip, left on the waist. Right foot on tiptoe in the position Kunchita Pada, after which foot changes position to Bilagna Parshani Pada. On beat 1, right foot moves into position Kunchita Pada. Ribcage moves to the right. Head, neck and eyes turn to the left side. On beat 3, foot stands on the heel Bilagna Parshani Pada. Ribcage moves to the left. Head, neck and eyes to the right. All the same is done on the left side. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. De, na, ti, na, karatakadhina, kete. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. De, na, ti, na, karatakadhina, kete. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. De, na, ti, na, karatakadhina, kete. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. De, na, ti, na, karatakadhina, kete. Ta. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. De, na, ti, na, karatakadhina, kete. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. De, na, ti, na, karatakadhina, kete. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. De, na, ti, na, karatakadhina, kete. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. Ta, e, ti, na, karatakate, te. De, na, ti, na, karatakadhina, kete. Ta.